phem nyob zoo os. Hnub no peb yuav los hais txog lub tshuaj no yom, hais tias nws zoo dab tsi yom, hais tias nws siv zoo dab tsi na. Mam qhib rau nej saib na hais tias nws zoo dab tsi na. Tshuaj no nws zoo li no yom, cov tshuaj sab hauv nws zoo li no. Nej puas xav paub tias nws zoo dab tsi yom? Qhia rau nej na, lub tshuaj no nws pleev rau yus tej kaum muag no yom, pleev rau yus tej no. Nws tsuas tha ma das li no xwb yom, nws tsis muaj qhov tias xov mas mas thiab kom hais tias nws dawb yom, tab sis mas nej paub tias zoo dab tsi. Yus qhov no txoom yus siv nws zoo, qhov no txoom siv los zoo, yus tej ntsej muag no, tej no, yus tej no qhov twg txoom yus siv los nws zoo ib yam nkaus yom, ib lub rau pheej tig xwb yom. Lub no tsuas yog 67 phav kij xwb yom, nws pheej pheej yig xwb na. Thiab siv lawm ces nws tsis yog na yom, nws tsuas siv me me li no rau yus ntsej muag xwb. Nws muab zib ntab ua na yom, lub no nws muab zib ntab ua. Yog tias nej xav paub tias siv zoo li cas nej tuaj nqa mus sim siv na. Kuv muaj ib qho rau nej sim siv thiab yom, nws muab zib ntab ua xwb nws tsis ua rau yus ntsej muag piam os. Siv sawv ntxov tas su tsaus ntuj nruab hnub hmo ntuj los tau na lub no na. Lub me me li no xwb tiam sis mas koj siv tau ib hlis na yom, koj tsuas tias pleev me me li no xwb yom. Pleev me me li no rau yus qhov txoom lawm xwb yom. Txawm mus tias yus qhov pliaj txoom yom, nws kuj siv li no, nws pleev li no. Nws du lug li no xwb yom, nws tsis muaj qhov tias kom ua rau mas mas thiab kom ua rau yus ntsej muag ua pob yom, nws tsis muaj qhov zoo ntawd na. Nws tsuas siv tha ma das li no ua rau yus ntsej muag kom nws muaj qhov ntsuj tuaj, kom zoo li yus tseem hluas hluas xwb yom. Koj siv nws ntev pais ces koj yuav pom hais tias nws ua rau koj lub ntsej muag pov mus na yom. Yog tias leej twg xav siv no nug kuv tau na yom, kuv muaj muag na. Nyob zoo os.